Ahla wa sahlan, baraza husha. Ntsudja pvanu ndje mtemba bandanyo, wasi wenye udjuzi sa yukana, za barindi ne langue yahatru, hau lugha yahatru, itso avancer. Hayi mdzima danyi, ye udjuzi sa le suala ilo. Ngam aidiyo kana, wandru wararu, ndo wako développer langue yahawo. Rais, mhezadji, bahazazi. Wandru wawo, ndo waladhimu warenge lugha yahawo, wepvehe harimwa ntsi zindrwadjina. Sontsi piya ngari aidiyo fikira iyo. Ngapvo Ibu Black, kubabusi wa Shifarantsa, yakaomba busa wo Mkomori hama ndaye. Haka udjibu Shikomori. Halafu idja itriya polémique. Na mtsodunga maelezo zaidi. Bonsoir Ibou Black. Bonsoir, bonsoir. Alors je vais poser quelques questions. C'est un grand voyage depuis les Comores que vous êtes venu faire. Est-ce que vous aimeriez transmettre un message à vos fans des Comores ? Salam alaikum. Handani hanani ndo pveshela marahaba. Ye Comores Music Award ikao ndo wari nominé usiku wa leo ridjeri tsabuhe. Inu événement ikao wa Komori piya ngamfikiri wakantsi hau yangalia. Ndo shinda nipvehe message inu niwambiye ukana tsiwaswili harumwa entsi ya Farantsa hau dja ni participer harumwa Comores Music Award. Ndo wapveshelea marahaba niwambiye ukana wake harumwa ze réseaux hau suivre ye événement. Warudi tsena wari encourager pvo pvanu ikao ndo rilio. Quelles sont les différences entre la scène aux Comores et la scène en France ? E différence ikao ndo nadja naiparisa harumwa entsi ya Ulaya, harumwa e scène ya Komori udja hunu Farantsa. C'est-à-dire, ndo ukana ye scène ya Farantsa, ngapvo évolution ya hadju, rahana o Komori. Hauka ze ndrongoo ni vécu yo hunu, ndjaka uzi vécu harumwa entsi ya Komori. Et là, ça fait plaisir, yo ukana tsidja, tsihundru progression ya hadju, ikao nde ndjo kodjihundra nidje ni participer harumwa scène zilo nkuu rahana zilo Komori. Merci. Mana bese nyi mdiwaza, wala Ibu Black kadjaka TF1, hau kadjaka BFM TV, sha kariba chaîne ya Komori, wakahelezwa ambao, awe hakudjuzi ya kufanya. Ngamina ziki wangu tseko wa mnu respecter hakuu, pora Cheikh MC nyontsi piya ngari mdjuwao. Cheikh MC, hakarima mahadisi ndena chaîne ya Shiarabu, e chaîne ukurongoa Shiarabu, Cheikh MC edjibu Shifarantsa. Ça veut dire le tarab, le Tarab. Tarab. Vous avez du tarab. عندكم طرب؟ Ouais, la musique populaire de chez nous, c'est le tarab. طيب، في سؤال بس، ذكرت من شوي إنه الأغاني التراثية عندكم عم تختفي. ليه؟ Oui, parce qu'aujourd'hui, pratiquer cette musique comme elle était pratiquée il y a un siècle, c'est plus possible. On n'a plus les mêmes oreilles. On est une nouvelle génération. On est dans un monde mondialisé où Est-ce que mta polémique na mazongo izo? Kamdjazitiya. Tsidjadje leo, mwandzike Ibu, yarongoa Shizungu na pvo Mkomori, mhadisi na Wakomori. Wandru wanu waili ntsu wa comparer, parce que hemdru pvanu mi mwandza rahana mwananya, hata shetwani ngozidjuwa mdjuzi towa shahidi, ubangoni kiyama. Sha, e kazi djaza pvanu, na rentsi hauka wandru, wabidi warenge lugha yahatru, waipvehe pvondze. Yapvo leo, mtsona mastaajabu eka Ibu, endo kubabusiwa ngurongoa Shikomori hapvo mhadisi na Wakomori. Hauka maraisi mendji, eka wende harimwa mkoa wontsi wa kiraisi, owendji urongoa he lugha yahawo, opvoka wandru, wadofanya tarajamu. Tafsiri, hayi lugha yahe wandru wala lishi duelewe. Yahatru mal asafu shadid, kadja paro mkiniha. Yeka leo idji wakati wakawa génération riliyo, ndo wandzo warenge lugha yahatru, waipvehe pvondze, ngamdimkentsi mrimdu wa babushiya. Pvanu kule ngamandzo rikenda, karitsudjuwa isho mwandzao nisho mtsuhandza. Haina mndru nafanye izo adjuwa na maswilaha, muhimu mndru atsende wazi. Wa shukran. Assalamu alaikum.